Rajananing wong. Pakirtining niti sastra ini keberlaman mami tidak. Pinter-pinter penglayar. Oh. Nah, namo tugel. Soalné suba waktu ngaret. Madan ikar kala. Buka nomor. Buka nomor. Tut, tut, tut. Kartala cai, Tut. Béh, nyén ia tenggelar lur tut di urungé. Imi jam cara ngebel montor, ini kurir teko né. Idaman mesen barang online né. Nggih. Nah, jam mesen barang kurir. Wéh, nyén, nyén to nyén. Iya. Beli adin cai né bagus majedar. Oh. Oh. Iya dong, beli puntot to. Benar. Iya, ratu pada nak kurir teko. Iya. Oh, begitu. Canggal pesu né medabdab malu, andiang, andiang lu beli andiang. Tinggal dék, waktu jam 11. Swastiastu, atur titiang. idup né. Ada sing idup misi ulung. Aduh. Kéngkén kadén beli sing orang-orang. Kéngkén karakira yén malinder, kéngkén malu nanang Bang Peno, jeg anak adék kadén di baken angin nyagur. Wah. Ada. Wah, boh, kon sing nganu semeton pedalem. Oh, pengen ilang. Nah, yang penting yén penonton mau pamit, yang penting sekongko ini jadi. Oh. Petang. Petang, pamekas raga ngayah. Pamekas ada raga di Kediri Raja, ngiring pamargan kadi Ida Sang Prabu, sugra pagulun Ida Sang Prabu Airlangga. Airlangga. Jani raga maan tugas lantas dini di Karang Kepatihan, ngiring Gusti Dané Patih Madri. Oh, iya, ida anak agak kéné abedik, belih, telat. Agak sing tau. Keletak, kéto. Halo, nak. Anak tegas. Disiplin luar biasa. Yén orang jam 1, ida jam 12 tuh tau tuh. Wah, tuh kéngkén disiplin. Disiplin. Oh. Ada jelék, ada luungné. Ya, nah, serendeng, serendeng. Kalau luungné gitu disiplin. Wéh, kalau dia harus belajar. Ah, yén ini kawikanan. Ini kepetikan dané. Penting dia ada nyamén pada. Aduh. Mula kéné mih Déwa Ratu bengong, bengong saja. Eh, Jaji! Jaji! Nyén né. Nyén né gelar gelur dadi di Puri Barak ké gelar gelur né ya Ratu yén ada rapat kéné tuh. Ada rapat, ya? Ah, oh, ada rapat ker di Puri. Tuh kéné gelar gelur di tuh bang gitu nyén tuh. Wéh, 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 wéh. Nyén gitu, nyén gitu, mai, mai, jadi ini mah gedé-gedé né. Ada guru TK dini. Aja ngawag-ngawag, ci ngomong jag setut, cang bolon ci, Pok. Aduh, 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 nak nyetut, nak nyetut. Nyén ya né ya. Nang sira, sira niki sira. Pang benah ban titiang, pang patut ban titiang. Yén modél suara sing kena ban cai. Hah? Sing. Adi jag sing, jag aluh, ci masaut. Beneh orang sakana ngudiang tak orang adat, jero jani denyah orang adat, nyén uling dijau. Oh, kéto artiné cek and recheck KTP né maksud ciné? Betul. Oh. Aji, gelah sing ada lén pantauan cai. Kakrian Madri koné gelah. Yai. Iya dong. Dané Kriana Patih Madri. Isi ngaé-ngaé né. Sing, yén alih ling pendikané seken ya, nya. Oh, mi ratu, dong niki. Gusti Patih Madri sané iring titiang sesai. Ai, bener. Aduh, aduh. Adi ci, aduh, aduh. Nah, iya. Punapi, punapi niki? Iya. Oh, niki sampun jam, durus medal, durus medal atuh. Ah, ci, jaga adéng-adéng malu. Apa mau bawa medal gelah tetap gageng ini makampo poléng tepang satata makebyar. Oh. Nak kar ini rapan nih bawa jani. Yo. Ya. Eh, bengong gelah kan sekan gambel, Ci. Boleh. Iya. Punapi tu? Bengong gelah tuan. Ané ngawinang bengong, nah. Ané ngawinang sapunika? Tuan dia begambel. Oh. Wah, pelatih sami niki. Oh, pelatih. Ah, kira orang ini. Sami asti niki. Oh, sami asti. Nggih, asal ngintip. Oh, asal ngintip kan. Aja benyah kena, Ci. Gelah ngintip tukang kena di jaga goblok ini gitu. Wan kékén sing kayak gladi, mai. Joh-joh, gelah gladi, uling kerobok, orang sing gelah gladi. Iya, jemput, niki tukang jemput tuh. Iya. Dan yang tuh. Oh, cedang, cedang, tuan, tuan, apa? Dari Nijar orang kerja, hai. Ring catus pempatan Calang Sari. Wah, ring catus pada wan pendah luir son. Cara nyén mabatis kuda. Cara sang, cara sang nyén. Ané mabatis kuda. Ané mabatis papat. Nah, Batis lu. Asu. Asu, asu ngan. Kejar. Dok, itu. Oh. Wéh. Iwang. Jaga asu ngencang, sing ada uling kena asu ngencang. Titiang nunas klewang. Benang, benang matur. Yén, caranya ni, do. Yén nyongkok mabatis papat, yén majujuk mabatis dua, apa? Apa tu? Yé. Ya nyongkok batis papat, mara majujuk batis dua. Nak nyuun méja. Oh, oké. Benar, benar. Yén nyongkok kena batis méja. Yén mau majujuk batis né nyuun kena dua. Yén alih di catus pada. Benar. Caranya. Bén nak kawan batis. Baik dong. Oh. Langsung. Iya, nararahang titiang ring catus pada tan pédah luir kadi sangkalan. Sangkalan. Oh, iya, tahu, tahu. Bagus, aing. Oh. Cing ajum gelah. Iya. Nak sami patut ajum. Oh, gitu. Nggih, sekaa gong ajum, penonton ajum. Onyang ajum. Dua cing ajum gelah, bén mani alih amplop ni. Aduh. Aduh, yén sing ajum nyak. Iya, suud ngajum nganyut. Yén sing ajum. Yén sing ajum nyak, gelur-gelur mai ngigal hujan. Terus, terus. Inggih, terus, terus. Nah. Kéngkén banyak pragat gugut cimik cia. Tapi niki punapi? Main di tiang ngisi tu. Inggih. Inggih, saya. Selap, selap. Apa ulung boleh bawa pengusaha mik tiang siki. Mara ngebles ulung dan nyak pesu munyi nah. Oh, sing nyak pesu. Nggih. Sing nyoba cina gaya baru. Nggih. Béh. Dah, di ci joh aja nangis. Begitu, belum. Oh, di situ. Oke, bareng alih tuh. Punapi, punapi. Yé! Ya. Ih, bagus seneng sih ya. Baik, ini punapi. Tuh. Wéh, bébék lah, ngai ngantuk. Adi unap. Ya, kiap tuh. Sing mani istirahat, ciling reni ya. Dan boleh istirahat. Pedalem kalah jero mangku sing mani istirahat. Semang nika godél tiang lem, nika tiang lem lobor di semang. Oh. Nggih. Kan, sugro ngéngok membangun. Bos membangun. Membangun. Ini tuh membangun. Pedagang togok, Des. Pedagang togok. Pedagang togok. Ya. Iya. Diko aja di batan nih kan. Nyongkok. Oh. Yé! Bangun, Cing. Bangun. Durung bangun. Apa, Cing, durung bangun? Tapi enak ya, enak. Nah, layu itu. Kan tidak bangun. Yang ngiring. Tidak bangun. Nggih, pun tua, pun. Oh, ya tua, saya tidak bangun. Nggih. Aji mengidap sih bangun. Udah pilih tiang ini. Bangun, bangun, bangun. Pengedan. Iring ngelah. Nggih, ngiring, ngiring. Ijo niki. Menang ngiring nijo. Sebagai ajudan selalu di belakang. Oke, bentar. Cing agak nijo ngiring. Benar kan masalah, tapi kemudian kan ngiring mah. Kadang bikin ke pasar, tapi nijo. Ngiring ngelah masalah. Oke. Nah, mesti ngiring ngelah masalah. Batis si tapak sirang pada. Pun. Matan ci seledetna, liman ci sirang susu. Adi kéto sini sirang susu ci. Ning lihat susu pasti kaku. Matan ci seledetna, layah ci selepan. Dah. Dong patuh. Gedé dia tuh. Putih, putih ijo ninjo nang masih. Ah, tan liman penari cara jubal tuh. Serapet lah. Cara jubal yang tukang cenawang jubal. Apa madan jubal? Badak. Cari, cari. Cari, cari. Ah, nah, jadi ring lah. Duri, duri. Duri. Ke kafe, ring, ke kafe. Adi ciné singkat, padat, berisi. Waduh. Nah, pang gelis sida sesuunané to, Den. Nah, dan sami pengayah makéh dan sapunika. Nah, nika né tunas tiang menawi wénten durus telan titiang boten. Dawuh kalih Sang Pati. Riantukan niki sampun sangat, sampun dauh kalih, sampun tajeg Ida Sang Baskara Dipati. Palungguh Gusti katangkilang sareng adin titiang, maka miwah titiang menawi wénten napi ten pawecana, mangda titiang saur durus. Cerakan ingsun makaruang. Inggih titiang Ratu. Bawas nira jeni. Durus, durus, durus. Nah, paman, paman parekan gelah aja kadu. Jani lautang-lautang pirengan buat penikan gelah. Ini dulu. Ini melingah ring Kediri Raja. Wénten Ratu, iring Kediri Raja sané mangkin. Iring sakadi pamargan Ida Sang Prabu Nirnaya, wénten iring-iring jagat Kediri Raja. Nginterang panjaké makejang. Sayuwakti sangkan dan kawiyatnyanan Ida, kayuduhan Ida, nginter minakadi jagat. Rauh ring petak jana panjak makejang iriki. Kediri. Wantah madaging Gusti, sakadi atur beli titiang Gusti Patri. Panjaké sami subakti. Ri pamargan Ida raris Minang Agung ngajakang ring jagat. Maka sami sayuwakti para panjak. Para subakti. Para subakti nénten purun tepal ring wewacanan Ida Sang Prabu. Aduh. Sami. Kalintang ibuh. Asing kinandur sarwa nadi, asing tinuku sarwa murah, gemah ripah loh jinawi, adigang adigung adiguna tut wuri handayani. Adi asapunika kawéntenan jagat. Adi ring Kediri Raja, patut-patut madaging Gusti. Aji. Titiang. Nitihin baosan indik liang dini dadi. Kriana patih jeg sing sandang, biin jeg sing maan ngalih sebet. Kirang napi-napi sayuwakti. Jeg gaé, tan wénten sing sebet niki mangkin, tiang ibi jeg ka toko long sing sebet tan wénten. Sing ada. Tan ada. Yén cai nitih raosan, apa karereh paman ngalih bir di kulkasé paman Sukma? Wénten bir. Artiné wibuh arta brana dini di Kediri Raja sing. Wénten. Oh. Apa buin gelah dadi Kriana Patih. Ngiring lantas sida. Jeg sing kuangan apa, sing kuangan magenep nyén gelah jeg setata nyén gelah liang. Kéto nyén masih paman. Muka paman artiné dadi parekan gelah setata nyén paman paek kén linggih gelah. Sida ané dadi. Rumasak kadi pancoran matatakan batu, polih dados jejak. Setata sing nampak tinggi putih atau menika. Aduh, wegé paman yén kéné-kéné dé parekan gelah jeg sing gelah. Anyidang pules mikir parekan gelah bakti kan, Pak. Tiang mula duang. Oh, sing tiang mula duang, kin semua orang pun tuh. Mula gegaduh ipun ada menika. Asal semua aja mah duang, asal mula. Tiang sejak sebet. Lurus. Buka lantas gelah dini dadi patih, tetujon gelah kesayan ikang papa nahan prayojana. Artiné? Prabu jagi pacang ical. Kemelaratané, kenarakan panjang. Jalan bakal ngungsi kerahajangané, kerahayuanané wantah patut. Nah, kéto yén tetujon gelah dadi patih. Yén rerehan gelah sebet mirip né ada pedih. Duh, sekelan gelah di mana, duh? Apa, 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 apa? Pidan dengan buung penglamar, inget, Paman? Daweg nika. Bener. Oh, penglamar mereka ke jagat Dirah. Dirah Puri. Dirah Puri. Niki sané ngaos anu ya. Nah, tuh, sané nyén bedik. Wénten menawi kantun marma ring sajeroning pakayun. Inggihan kaledangan kayun. Cang beni ngahotra beli di tepi siring liu sakit beli. Sekedar sampun nika. Sakit. Liu sakit. Ya, mangkin inggihan pakayun Gusti kamu nabi. Ento urusan Paman, aturan Paman, curiga boleh tapi menuduh tidak boleh. Patut. Patut, patut. Pas buung jani kemu surat penglamar nyén. Nawang gedeg néné. Apa buin alih lantas ngelar anan lo kanustian raja. Nah, orang bisa ngeli, ya kan, tuh. Aja ci rempet kan, ci. Kan becik nak ngeli, tuh. Oh, mencaran ci. Orang bisa ngeliat, jernih. Oh, maksud ci ngeli. Iya. Yang belum, nawang api, kan. Yang mau batis bébék, boleh beli ci ngomong. Patut. Mangkin pakaian Gusti pun apa? Nah, ini kan, abang sing kasih buka titah itu. Sang Prabu sing kena. Oh, udah mangkin. Bener. Oh, iya. Nyelesain, jani panjang-panjang gelah mau nyelesain kéngkén di dija sepatutné raga. Pang tawang kéngkén keadaan rakyat di raga jani. Pacang jelas ini panjang mangkin. Bener. Kéngkén berita dengan kenyataan, sampun nika. Yan sampun nika ngiring. Paman Juragan, jani jua kerian. Jani, jani.